Amerika Qoşma Ştatları Rusiyeniñ Ukrainadaki istilâsı sebebinden sanktsiyalarnı arttırdı. Daa 38 rusiyeli ve Rusiye teşkilâtı sıñırlavlarğa oğradı. Olarnıñ arasında Vagner şahsiy arbiy şirketi, onıñ arbiyleri Qırım ve Suriyede arbiy areketlerde iştirak etken edi. Cedvelde Vagner rehberi Dmitriy Utkin qayd etilgen. Bunıñ ile milliard Yevgeniy Prigojinniñ Konkord ğıda kombinatı da sıñırlavlarğa oğray. Bu cedvelni salı künü Amerika Maliye nazirliginiñ saytında aşkâr ettiler. Hatırlatam, iyünniñ on beşinde Amerika Qoşma Ştatları Senatı Kremlge qarşı onıñ prezident saylavlarına kirleşmesi, Qırım işğali ve Suriyede Asadnıñ rejimine qol tutqanı sebebinden sıñırlavlarnı kirsetti. Çarşenbe künü işğal etilgen Avropa Birliginiñ Qırımğa nisbeten cezalarnı daa bir yılğa arttırmaq qararı amelge keçirilecek.